Also jetzt muss ich mal echt einmal ein Statement abgeben als Link. Also der Depp aus dem Off, der regt mich so auf. Jetzt hat er schon wieder verhunzt. Er hat eine ganze Stunde lang gespielt und dann hat er mal gespannt, dass er gar nicht auf Aufnahme gedruckt hat. Darum könnt's leider nicht sehen, wie ich tapfer, wie ich bin, die blauen Flammen nach Hateno gebracht hab. Und weil natürlich die Autosicherung natürlich dann schon viel zu weit zurück war, hat er nichts mehr anders machen können, als dann ab da, wo man bloß noch die Schwammerl suchen muss, Aufgabe euch zum Zeigen. Der regt mich echt so auf. Kann den nicht einmal einer von euch niederschlagen, hä? Ja, grüß dich nachher. Du, die Gutlinge, um die ich dich gebeten hab, die hast aber noch nicht, oder? Soll ich's dir nochmal erklären, wie man den hernimmt, den Shiekah-Sensor? Na, das braucht's nicht, das weiß ich doch schon alles. So, also dann pack ich's mal an, schnappen wir die drei Gutlinge. Du Link, was machst denn du jetzt? Blöd umeinander stehen, oder wie? Ah, halt doch du dei blöde Fotzen, du Depp aus dem Off. Ich genieße die Aussicht, verstehst du das nicht, hä? Servus miteinander, bis nachher. So. Ah, da ist das Bleckilein. Du bis nachher, Blecki. Ich muss jetzt ins Schwammerl schon wieder. Regt mich eh schon wieder auf, drecks Glutlinge zu finden. I am flying. Juhu! I am flying. Ja, schad, das ist jetzt schon wieder zu kurz. Hey, was ist denn das? Geil, eine Maxi-Rübe. Ja, an das muss ich mich erinnern. So, was haben wir da? Ah, ein Spurtechsen, ja. Auch gleich ein Foto gemacht. Schauen wir mal, vielleicht erwischen wir's noch. Ja, pfundig, sag ich. So, was ist denn da sonst so noch los? Irgendein Käfer oder ein Schwammerl oder irgendwas? Ja, da blitzt ja da hinten was. Was ist denn das? Schauen wir gleich nach. Aha, ein Rüstling. Ja, den hol ich mir gleich, oder? Ist ja logisch. Und was blinkt denn da hinten so rot? Schauen wir mal, was ist denn das? Aber erst holen wir noch den anderen Rüstling. Ah, Glutling. Ja, mi leckst. Und gleich nochmal einer. Ja, pfundig. Boah, das schaut aber schon geil aus mit dem Sonnenuntergang da auf dem Weiher. So, was ist denn da sonst noch umeinander? Glutling nochmal. Sind da ein paar Insekten oder Eidechseln oder irgendwas, hä? Schauen wir mal ganz langsam. Hey, was sagt denn da? Ah, ein Blaureiher. Ja, da machen wir auch gleich ein Foto davon. Und die blöde Heuschrecken vorher hab ich jetzt auch grad nicht gespannt, aber egal. Da kriegen wir schon noch ein Foto. So, und was ist sonst noch umeinander? Ja, mi leckst, ein Schwertkäfer. Da muss man unbedingt ein Foto machen, weil das können wir nachher noch brauchen. So, dann haben wir den auch. Und was ist jetzt das für ein Schwammerl? Ausdauerling. Ja, das können wir gewiss brauchen. Da können wir uns dann nachher was kochen draus. Irgendwie sehe ich jetzt grad nix. Egal, schauen wir weiter. Hey, was leuchtet denn da so blau? Ein Schleichling. Ja, ob wir den brauchen? Ja, schaden tut's auf jeden Fall nicht. So, und wo jetzt hin, hä? Vielleicht ummi auf die Insel. Fliegen wir mal ummi ein bissel. Und ein bissel schwimmen kann da nachher nicht schaden. Hallo. Dann schauen wir mal, was da so Sache ist auf der Insel. Ja, bis jetzt nicht viel. Ja, vielleicht ist ja noch was auf dem Baum oben. Dom, dom, dom. Louis Tränke is a Scheißdreck. Okay, weiter, Link, Link, hallo. Ja, du Depp aus dem Off. Link, du hast doch net so viel Ausdauer, dass du auffspringen kannst. Ah, leck mich doch du am Arsch, das werd ich doch selber besser wissen. Hab ich eigentlich meine beste Ausrüstung? Ja, noch net ganz. Siehst, den Schmarrn hast jetzt schon wieder du veranstaltet. Link, nerv mich jetzt net. Tu einfach weiterkraxeln. Langsam und beständig. Dass der Depp aus dem Off immer das letzte Wort haben muss, hä? Bittschön, bittschön, schlag noch einer nieder. Aber, ah, fix, beinah geschafft. Verkehrtes Timing. Erscht mal ausruhen. So, aber jetzt schaff ich's. Ha, siehst du, Depp aus dem Off, ich hab's ja geschafft. Und was is da? Ein blöder Stor. Ja, und was macht er? Ah, ein Krog is da runter, ja. Das is ja gar net blöd. Kann man schon brauchen. Für Mari nachher. Achtung, Spoiler. Also zurückspringen, Ohren zuheben und dann, ja, das vergessen. So, was mach ich jetzt als nächstes? Wo geh ich hin als nächstes? Ah, da is noch mal was. Ah, schau mal. Noch mal ein Glutling, ja, gut. Is das was? Nein. Oh, ganz normale Pflanzen. Und warum ich jetzt da ein Foto gemacht hab und dann zurückgeh auf den Haupttitel, weiß ich auch net, aber scheiß drauf. Irgendein Spaß wird's schon gewesen sein. Da hinten blinkt noch mal was. Haben wir schon eine Karte? Nein, haben wir noch net. Das tun wir erscht mal nachher suchen. Maxi-Rüben, hört sich nie verkehrt an. Die kann man allerweil brauchen. Glutling, Glutling, ja, gut, schön, gut. Dumm, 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 dumm. Sonst noch irgendwas? Irgendein Insektal oder so? Ja, was is denn das jetzt für ein Sound? Hä? Und was sind das für rote Funken? Das kommt mir jetzt schon spanisch, wenn nicht sogar chinesisch vor. Hey, alles wird rot. Halt, halt, nein, das mag ich nicht. Nein, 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 nein. Hey, alles ist schwarz. Oh, ein roter Mond. Ja, was soll jetzt das? Die Nacht des Blutmondes ist erneut gekommen. Link, sei auf der Hut. Was heißt erneut? Das ist das erste Mal für mich. Und was passiert? Das sagt aber auch wieder keiner. Na, scheiß drauf. Is mir eh alles wurscht. Die kennen mich kreizweis. Ich mach sowieso mein Ding. Und natürlich war da kein Ohr oder Ohrhead oder irgendwas anderes drum. Ah, Drecksbaum. Aber, ey, Link. Ja, Typ aus dem Off. Hast du das Schwammerl nicht gesehen? Ja, schon, aber ich hab auch die Spurteidechsel gesehen. Das wollt ich vorher haben. So, ah, da sind noch ein paar Schwammerl. Gut. Ein Rüstling nochmal. Sakra, ich bin jetzt echt blöd, dass ich da die Heuschrecken nicht fangen oder fotografieren kann. Und was sind jetzt das? Ah, Glühwürmel, Würmerl. Ah, ihr wisst schon, was ich mein. Ja, noch mehr Schwammerl, saugut, bärig. Naja, Glühwürmel. Noch mehr Schwammerl und Ruten, ja gut, die brauchen wir jetzt nicht unbedingt. Was ist das? Sagt doch nix. Was ist denn das? Von der Ruten machen wir jetzt auch gleich nochmal ein Foto. Aha, ein Orchi. Also von denen kann man keine Fotos machen. Schade. War gewarnt. Schnappen mer noch so was von die Glühwürmel, Herrgott, was hab ich heit da für en Sprachfehler? Glühwürmel. Ja, schun langsam, mein ich, war's des, oder? Schaue mer noch e bissel umeinander. Auf der Kamera sieht ich jetzt aa nix mehr. Da is nochmal so e fetter Baum. War ich da schun mal drauf? Weiß ich net. Kannt ma nochmal aufigeh. Vielleicht. Ja, sunscht is da aa nix. Nix. Gar nix. Ja, so e fadi Gschicht. Aber ich glaub, da drauf war ich noch net. Auf dem Baum war ich noch net. Schaue mer mal nochmal auf. Vielleicht is ja was. Nö. Ja, dann gehn mer schun langsam zurück. Kraxeln mer auf. Auf den Berg. Und schun san mer wieder oben auf dem Berg. So, jetzt schaue mer mal, was in dem Institut so nachher los is. Aber irgendwie hab ich mir des schun besser vorgestellt. So wie TU in Minga oder d'LMU oder so. Aber egal. Besser wie nix. Ja, grüß dich nachher nochmal. Ja, die hab ich. Magst du des haben? Da, schau einmal. Ja, des war schun pfundig. Boah, Maxi-Trüffel mal drei, ja, des is ja gar net schiach. Ja, möcht ich schun haben, plus. Ja. Also dann war jetzt des aa gschafft. Aber warum sagt er mir jetzt mit die Hühner des, dass des net nochmal zu mache is? Des hab ich doch schun mal gmacht. Egal. Kriegt mer nochmal en Blecki. Und jetzt mache mer mal den Abspann und dann bis zum nächsten Mal. Habe die Ehre, servus, pfiat eich miteinanner. Eier Lange. Und warum ihr eich wundert, warum des schun wieder sieht, ja, des soll mei Abspann werden. Schaue mer mal, wie's aussehen lässt. Also, pfiat eich, gute Nacht, schlaft gut und ja, wie immer, schöne Träume. Habe die Ehre.